Vim rau qhov hais tias koj yuav pab tsis tau koj tsev neeg khwv lawv tus noob khaub lig, koj yuav pab tsis tau koj niam lawv khwv lawv tus, koj pab tsis tau koj kwv koj tij khwv lawv li. Lukas tshooj 9 nqe 23 hais tias yog leej twg xav nrog kuv mus tus ntawd yuav tsum tswj nws lub siab thiab khwv nws tus noob khaub lig. Yog li ntawd, txawm hais tias lawv tsis txhawb koj los koj tswj tswj koj lub siab es khwv koj tus noob khaub lig nrog Tswv Yexus, raws Tswv Yexus qab xwb. Txawm yuav zoo li cas los peb yuav tsum muaj lub siab zam txim rau lawv, tau taub lawv. Qhov ntawd peb yuav ua li cas tau? Vajtswv txoj lus xwb xwb. Peb yuav tsum mus tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus. Thiab thaum uas peb muaj Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv peb lawm, peb yuav nyiaj tau ntau yam. Tseeb tiag peb muaj lub siab xav yeej yuav muaj ua kom peb qaug zog kiag. Tab sis mas qhov uas peb qaug zog kiag ntawd yuav ua rau peb paub hais tias ntawd yog ib qho kev uas ua rau peb paub hais tias yuav ua li cas ces peb rov qab muaj zog tuaj cia li sawv rov tuaj vim muaj Vajtswv, vim muaj Vajtswv txoj lus ua qhia peb. Yog li ntawd kuv xav kom peb cov me nyuam, peb cov uas yog me nyuam, cov uas yog tub ntxhais, peb tsis txhob tu siab rau peb tsev neeg lossis tias peb niam peb txiv tias lawv tsis txhawb peb no yom. Yog tias lawv tsis txhawb koj thiab txhawb kuv, ces peb yeej tsis muaj hnub no li. Ua Vajtswv tsaug thaum Vajtswv txhawb peb cov uas yog me nyuam uas peb yuav tsum hloov peb lub siab, peb yuav tsum to taub peb tsev neeg. Es txawm yuav zoo li cas los yus kav tsij siv zog yus xwb, vim muaj Vajtswv, yus yog tus ntoo khaub lig kom ib hnub yus tau ntsib Vajtswv. Mathais tshooj 21 nqe 22 hais tias, yog nej ntseeg tiag tiag nej thov yam twg yuav tau yam ntawd. Thaum cov thwj tim pom Tswv Yexus muab tsob txiv ncuav pias ua qhuav no, lawv noog Tswv Yexus. Tswv Yexus teb lawv tias yog nej muaj kev ntseeg tiag tiag nej yuav tsum ua tau ib yam li kuv ua rau tsob txiv ncuav pias, thiab nej yuav muab cov roob no nej thov xwb cov roob no yuav txav. Amees. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej thiab tseeb li ntawd. Txawm koj qaug qaug zog los kav tsij thov Vajtswv, Vajtswv pub yam ntawd rau koj. Yauhas tshooj 15 nqe 16 hais tias peb thov yam twg peb tuav leej txiv, peb thov yam twg nws yuav pub yam ntawd rau peb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom thaum nej tau hnov lawm yuav txhawb tau nej, thiab nej yuav hloov tau nej tus kheej es nej yuav to taub txog nej tsev neeg, to taub txog nej niam nej txiv. Mathais tshooj 13 nqe 9, yog nej muaj qhov ntseg cia li mloog. Amees. Vajtswv tsaug.